Vetrovi su tog ranog proleća nosili uspomene na davne dane moći. Srbija, nekad carstvo koje je se prostiralo od Jadrana do Evrope, sada je bila tiha, umorna od nesloge i gubitaka. Car Uroš, mlad i bez naslednika, gledao je prema dalekim planinama, kao da u njima traži odgovor na pitanje koje nikad nije postavio. U njegovim dvorima više nije bilo pesme, već šapat monaha i zvuk kandila. Zar tako nestaje slava, pitao je starca koji mu je čitao molitve. Carstva ne umiru od mača, gospodaru, odgovori starac, već od tišine u srcima svojih sinova. Beograd, Skoplje, Prizren, svaki grad je šaptao istu pesmu žalosti. Vlastelini su se razilazili, svaku u svoju tvrđavu, a narod se molio. Car Uroš u tišini svog odaja osjećao je da mu trpeza postaje prazna, a tron sve teži. Pisma su pristizala od bivših saveznika, hladna, kratka, bez obećanja. U noćima je tražio utehu u starim hronikama o Stefanu Nemanji i Dušanu Silnom, ali reči su mu bile kao sene prošlih pobjeda. Na njegovom licu mladost je gasnula, kao sveća na promaji. Uroš je pokušavao da sastavi prekinutu mrežu savezništava. Slali su mu izaslanike iz zaboravljenih krajeva, govoreći o zaštiti, o novom poretku, ali svaka reč bila je uperena protiv njega. Nemanjićka kruna, nekada simbol zajedništva, sada je delila. On, car bez naslednika, osjećao je da je postao simbol prošlosti. Ako car ne može da vlada nad srcima, nad čim vlada, tiho je rekao. U očima mu nije bilo gneva, već tuga dostojna svetaca. Nebo nad Srbijom je zatreperilo, sivo i teško, kao pred kišu što ne pere nego satire. Kad su planine ostale bez snega, Srbija se činila ogoljenom do kosti. Uroš je napustio prestoni dvor, putujući kroz zemlju svojih predaka. Sela su ga dočekivala s knedlom u grlu, car je došao, ali sa senkom umjesto pratnje. U manastirima su ga monasi pratili pogledom punim sažaljenja. Gospode, čuvaj zemlju našu i onog što je vodi, molili su, dok je u očima cara titrala suza koju nije pustio. Ispod hladnog neba Srbija je ćutala čekajući ishod koji niko nije smeo da izgovori. Uroš se povukao u manastir u srcu Srbije, gde miris voska i tamjana prekriva sve svetovne brige. U crkvenom polumraku klekao je pred ikonostasom svog slavnog pretka svetog Simeona i progovorio tiho. Oče naš, ja sam posljednji plod tvog semena. Šta ako zemlja više ne rodi? Stari iguman ga je posmatrao s tugom, znajući da ne postoji odgovor. Samo molitva ostaje, care, rekao je, i trag u dušama koji ni smrt ne briše. Dok su kandila titrala, činilo se kao da i Bog šapuće kroz dim tamjana. Nad Srbijom je svanula posljednja zora carskog doma. Uroš je osjećao slabost koja se širila njegovim telom, ali nije dozvolio da ga vide slomljenog. Zemlja traje i kad car padne, rekao je mladom monahu koji mu je donosio hleb. Taj mladić, kasnije hroničar, zapisao je da je car sinuo pogledom punim mira. U dvorištu manastira tek probuđena ptica zapevala je, a vetar je nosio zvuk zvona što su oglašavala jutro. Jutro bez naslednika, bez budućeg cara. Srbija je udisala tu tišinu kao svoj sud. Bilo je veče. Sveće su dogorevale, a monasi su čitali psalme. Uroš je ležao na prostom ležaju, obučen u skromnu haljinu, bez krune, bez oružja. Recite mom narodu da ga volim, šaptao je. Iguman mu je polako prekrstio čelo. Gospode, primi dušu sluge tvoga. Tihog trenutka kandilo je zatreperilo i plamen se utišao, kao da je i ono osjetilo kraj. Van zidina vetar je potjerao oblake, otkrivajući mesečinu koja se prelila preka zemlje. Srbija je postala tiša nego ikad. Monasi su tela cara obukli u najskromnije haljine, jer je tako želeo. Sahranjen je bez pompe,
daleko od bojeva i svetovnih zgrada. Hladno jutro preplavilo je brda, dok je crkveno zvono odzvanjalo posljednji put. Narod iz okolnih sela se okupio, klečeći u tišini. Ovde leži Uroš, posljednji od Nemanjića, čitao je iguman. Nikog nije bilo da primi presto, niko da nastavi krv. Tišina nad grobom postala je zakon zemlje. U trenu vekovi slave sveli su se na jedno ime i jedan dah što nestaje. Posle carevog odlaska, zemlja je tonula u maglu nesigurnosti. Vlastelini su se otimali od teritorije, narod je lutao između straha i nade. Manastiri su postali i utočišta i svedoci raspada. Nestalo je sunce, ali svetlost vere traje, govorili su starci. Vetar je nosio zvuk zvona kroz doline, kao eho vremena koje više ne pripada ljudima, već legendama. U očima hroničara taj trenutak je bio granica, kraj jedne epohe, početak tame koja će nositi ime bez imena. Vekovi su prošli, ali ime Uroševo nije zaboravljeno. Kroz pesme, ikone i stare rukopise on postaje večna opomena. Da i kraljevi umiru, ali da duh naroda ne može nestati. U manastiru gde je izdahnuo posljednji Nemanjić, kandilo još sija. Monasi ga ne gase, govoreći, dok ovo svetli, sećanje živi. Tiho, kroz vekove, Srbija se klanja tom plamenu kao što bi carstvu svetlosti. Jer, iako je krv nestala, zavet Nemanjića, veren u veri, časti i istrajnosti, i dalje diše u svakom kamenu zemlje njihove.